I'll stand. Just start on me. I don roll. You don record, abi? See, I want to burn my certificate. I wan burn my certificate. I don finish school now. 13 good years. In fact, e don dey enter 14. So I swear to God, I have not used. And this is my NYSC certificate. You see am? Na my NYSC certificate be this. An original one o. Na my original one be this. See, laminated. Na the school I finish from be this. You see am? That's my university. Now this is my primary school, Command Children's School. It's now Lungi Barracks. It was Gardinasco Barracks. Na my file for my, in fact, this is my JAMB, but it's useless. Why you wan come burn your certificate? Why I wan burn am? See, 13 years, and I swear, every job wey I don do, na job wey I dey drag with people wey no go school. So why you can't get, what's the essence of certificate? What I wan burn am now. I go burn everything now. Make una know say na job, because this country now, to get certificate be like waste of time. If you get certificate wey you get for this country, you even travel out, dem go dey tell you say you no fit use the certificate. You go relearn something. So why you having this rubbish? Even to be president now, you fit forge certificate. This is it. Look am well. This is my NYSC. See am. Record am. Na my NYSC be this. Laminated. This one na my secondary school. My No burn this certificate na, abeg. Okay, this one na primary school. I no even know I for bring. I no bring that secondary school one. Man, no burn wetin. This is my. You no know the day wey work go come now. My brother, make we know say all of us now, eh? Make we know say for the country, na work wey illiterate dey do, person wey no go school. Ah, him dey burn am o. I never start. I just wan make the fire catch. Na him be this o. Ah, him dey, when I see am, him dey burn am o. No be say cho cho cho. Why you dey burn your certificate now? There is no essence. Na the certificate be this. You finish school. See, I even advise, show my face, make I advise. Na him be this o, show this thing again. Na him be this. In this country now, eh, e better say you go learn work. Say you learn work. And I'm telling you the truth. Now, wetin frustrate me pass na say of recent, person wey I dey go beg for work. Na my friend for primary school wey no go university. And this is 13 good years. I finished school 2010. Go serve my nonsense nation. See am, na my NYSC be this. I finish. See the number. You can go and cross check it. Laminated. I mean, this is nonsense. Nigeria, I don't want to curse Nigeria, but Nigeria dey curse himself. Make we know say all of us, we dey drag. See am now, you dey record am, o. Ha! Record am. Make we dey drag work with illiterate people. I swear. Now it's been 13 good years wey me I finish school, no job. Now why I dey burn this thing? I say for like 1 week now, I don dey get insomnia, I no fit sleep. 'Cause I dey look am now say every job wey I don do, na job wey dem no ask for my certificate, job wey dem pay me money wey dem fit pay illiterate wey no go school. Na him be this. My bro, get handwork, get handwork. Those are parents go dey tell us say, I'll send you. You go and learn electrician like say na punishment. No be punishment. Carry your pikin, make e learn handwork. I dey vex. No burn am. Learn now. The bottom line is, Baba, learn handwork. Learn handwork. Make your pikin, if you be parent, this country, because we get president wey dey say e get Chicago case. We all know the truth about that case. He's still the president, and we come say we get one certificate. I don burn am. E don burn, make e burn well well. I put more fire. Make e no be cho cho cho. The thing don burn to ashes finish. My brother. God. See graduate dey burn him certificate. Which country? Maybe e go give me closure. For like 1 week now, I no fit sleep. I come carry my file, I go wan sleep. I go say 14, 13 years. I finished school 2010. I did my NYSC 2010, 2011. Till today, I swear I never use the certificate get any one job. Make we dey do the illiterate job. Make everybody know say I illiterate. Yeah, e don burn finish. Brother. God damn it. Nonsense. Hi! Graduate burn him certificate. This country. God help us.